They will give you 22 music playlist to iTunes. Good. Maša, šta ti radiš, reci mami? Šta radi Maša? Kaži, šta radiš? Jel ti pokrivaš svoju bebicu? Jel beba spava? Jel si presvukla pelenu bebi? Jel piškla beba možda? No? There's people on the bench. Oh, really? Yeah. There's pee-pee on the bench. Piškla u pantalone? A druga beba jel piškla? Now? O, jesi joj stavila pelenu? Yeah. Ja da vidim. Vidi, beba ima pelenicu. Bravo, ljubavi. Beautiful baby. Aj sad presvuci bebu, ako je piškla u pantalone moraš joj novu staviti. Okej? Okay. Okej. Beautiful mustache. See mustache. Yes, Maša ima svoje, a to su za bebu, yes. Okej, ciao baby.